oota, ma käin korra siin toas ära. Margus, tule filmi. Jah, jah. Seal on nagu, see on vist kabinet tal nagu ja siis ma arvan, et seal võib olla magamistuba taga või. Uh-huh. Ma sinna ilmselt ei saa. Ma arvan, vaata, mis on Anna. Liina.
Seda, kus meetreid ja edasi varma. No, sa tõused praegu niimoodi. Kavalmis. Kavalmis, jah. Seda mängime, vaata taga ülesse. Jah. Pärast on võimalt. See on meie liht, see punane. Teist liftist tuleb liht. Kui kõrgele nagu... Oi, mega. Üks nimi tuleb teis. Joo, vaata. Hallo, me oleme kohal. Hallo, ongi kohal. Seda vihne, seda puhne. Mitte jäi. Seda seitse. Kinni panna ja hakata siit mööda äärt ka siis, kui teised tulevad käima, sest muidu sa siin tooli sinna ja mitte muhvik. Miru elikri jäänud. Sa saad ju siit ääne pealt käia. Jah. Nii. Ma olen kõlgenud. On 21 kõrust. Nii, ma jätan selle tooli siia praegu. Tegeldal on võrde vast 22. Ka. Thank you.
võimaks. Seisa selle ümariku keskele, ma seisin. Mitsa? Selle klaasi keskele. Ei, ei. Seisa ikka, ei sa ei kukku uskele. Aitäh. Mingi toaletti tahab. Mina tahaks. Kes tahab toaletti? Kõik jääb peale. Ka siis, kui sa sosistad jääb peale. Arsate. Võimas vaata meid tõsiselt. Väge. Tõsiselt, kaugelt ka vaata. Väga ilus. Seda filmiks kogu aeg jälle ja jälle. See on väga ilus. See video, mis tuleb, see on super. Tead, ma seisan selle asja peale. Halloo, ma olen nii kõrgel. Yeah! Halloo! Halloo, näed. Nii kõrgel olen, tõsiselt kõrgel. Halloo, ma näed, ma kukun all. See vaatevit, mis siit avaneb, see on fantastine. See on tervet Tallinnat. Siin on näha kõike. Siin on näha neid kohti, kus on siis sadam ja kus on kõik selline võimas Tallinn. Lahe, paha. Lähme siit edasi. Kuulis praegu. Kuulis, kuulis. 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 Kuulis.
Nii. Tere kallis Eesti rahvas. Me oleme teletornis, tervitusi kõigile.